Ay abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di later-ik. Ma tecfam di ddewla-nsen, ugaden is-ik. Oh, oh, oh. Ma tecfam di ddewla-nsen, oh, oh, oh. Sbelten akken yeɣlin, necreɛ-d seg-s taciṭa. Cfa asmi nɛedda di sin, tura kecmen s lǧedra. Sbelten akken yeɣlin, necreɛ-d seg-s taciṭa. Cfa asmi nɛedda di sin, tura gezmen s lǧedra. Gezmen-tt-id widen ur nessin, ur qudren ayen teẓra. Oh, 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 susem ay ul-iw d-ittmektin. Oh, oh, oh. Eh oui. Ay abrid ttun medden. Azul fell-awen, azul a wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul akk i Iqbayliyen anda ma tellam. Aql-i deg ubrid n tmacint, abrid umi neqqar zik tamacint, s trumit qqaren-as abrid n le train neɣ les rails, neɣ chemin de fer, wurfan. Ur ẓriɣ ara d'ailleurs amek alarmi s-nsemma le chemin de fer, c'est par rapport à le chemin de fer. Akkagi zik qqaren-as s teqbaylit chemin de fer, chemin de fer. Ha? Donc, chemin de fer bu wurfan. Aṭas n wawalen i d-newwi s trumit, neqleb-iten-id ar teqbaylit. Aṭas i ɣ-wwin imeslayen s teqbaylit, qelben-ten ar trumit. Aṭas n leḥwayeǧ i nesɛa ula d nekni wwin-ten, mačči nekni kan i d-yewwin. Xas akka lweɛd iteqqes, xas akka nekni mazal-aɣ, c'est un pays sous-développé. Neɣ on n'est même pas un pays pour l'instant, aql-aɣ juste d akarti kan i nella. D akarti i nella, ay atmaten, mačči d la preuve, win yeddan ad iḍebber fell-aneɣ. Donc, ur nessaweḍ ara ad nesɛu tamurt, axaṭer ur neǧhid ara, axaṭer la Kabylie aṭas ikartiyiten i yeṭṭsen, ur bɣin ara ad mtafaqen, u ad uɣalen ad msefhamen, bac akken yiwen ukarti-nni yesɛan akken ad d-semlilen akk ikartiyiten nniḍen, ad tuɣal d tamurt, akken i qqaren zik, tamurt taqbaylit, le pays des Kabyles. Tura ḍewren-aɣ s menṭiqat lqabail. Nekni mačči d lmenṭiqa. Xaṭer ar tura mazal llan wid i k-iqqaren, par exemple, la région d'Azazga, la région de Béjaïa, la région de Bouira, la région. Pourquoi ayɣer d la région? D ṣṣeḥ, mecṭuḥit. Mais mi ara d-tiniḍ la Kabylie, ad d-tiniḍ c'est un pays. C'est un pays d-ijemlen akk les régions-agi. Donc, azul fell-awen arkulli, azul i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul d aḥmayan, bon, lexbarat ur sefraḥen ara, isallen n uɛdaw, udabu amesbaṭel ur sefraḥen ara, ay yessefraḥen kan ḥaca ayen ixedmen, ḥaca ayen ixedmen les bénévoles-agi, les jeunes, arkulli, ugad meḥsub ifkan tirwiḥin-nsen, xaṭer ula d nutni, ma tettqabaleḍ lmut, ḥṣu-k-id kan, izmer ad temmteḍ ula d kečč. Ma tettqabaleḍ rrṣaṣ s idmaren, beaucoup plus, parce que aql-aɣ am win yettqabalen rrṣaṣ s idmaren. Nessi amek ara nefk s iman-nneɣ akken qqaren bac ad nḥader tirwiḥin-nneɣ. Lameɛna, des fois, une balle perdue tezmer ad k-tawi. Voilà, donc, s-nini akk ḥadret iman-nwen, justement, i wigi akka yellan di lgirra. Ass-agi, aql-aɣ di lgirra, lgirra yerna tewɛer mliḥ mliḥ, mačči d lgirra-nni ad tɛeqleḍ aɛdaw-ik. Ass-agi aɛdaw-ik ur d-iban ara, ur t-tɛeqleḍ ara, ur ẓriɣ ansa i d-tekk tiyita. Donc, ay atmaten, aql-i seddaw tbelluḍt. Ur teqqarem akk aḥellaḍ neɣ aḥelluḍ neɣ kul yiwen amek i s-yeqqar. Cbi Rebbi ǧǧayen akk Iwaḍiyen akk aḥellaḍ waqil i s-qqaren. Donc, d abelluḍ, d abelluḍ, dagi ttaǧǧant i les écureuils, ttaǧǧant i lmal. U llan wid i t-ileqqḍen, znuzun-t. Am nekni di tmurt-nneɣ, nleqqeḍ-it-id, neznuzu-t. Donc, abelluḍ, ur ilaq ara ad t-nettu diɣen takit. D lḥaǧa, c'est un fruit. Zemreɣ ad d-iniɣ c'est un fruit swayes xeddmen zik même awren, ẓeṭṭen-t, xeddmen yes aɣrum waqil, quelque chose comme ça. Teẓram, axerrub diɣen, kif kif. Abelluḍ yesɛa lemɛani aṭas. D'ailleurs, yeǧǧa-yaɣ-d lemtel, qqaren-ak, am win i d-yettagmen s tcacit ubelluḍ. Teẓram abelluḍ yesɛa tacacit. Donc, qqaren-ak am win i d-yettagmen s tcacit ubelluḍ. Daɣen, netta nekkni tura tamurt taqbaylit, aql-aɣ ara d-nettagem s tcacit. S tcacit bac ad naččar asitern. Ruḥ tura ččar-it keččini usitern s tcacit. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ meḥsub, aql-aɣ ara nettmeslay, kra n wayen nhedder i Iqbayliyen, ad d-iniɣ Iqbayliyen-agi d asitern, d tameqqraḥant, nekkni aql-aɣ s tcacit ubelluḍ, d ticaciyin ubelluḍ, swayes ad nessurug ar sitern-nni bac akken ahat ad ɣ-d-slen medden, ad ilin conscients, ad d-llint wallen-nsent, ulamma 14 nnefs leqrun-ayagi i ten-sganen, nekkni iḍelli kan i nebda, nekkni acu 2013, 2014, 2015 i kmaṣi Facebook, i kmaṣi nesɛu akka média swayes nkeččem s ixxamen, swayes nhedder nutni, ad ḥesbeɣ tura depuis 62 kan ar ass-a, sɛan les haut-parleurs, sɛan les postes avancés, sɛan leǧwameɛ akk swayes heddren, swayes sserwaten, swayes sɛan leǧwameɛ, sɛan swayes heddren, sɛan les moyens, sɛan télévision, sɛan lpétrole, sɛan ugad i ten-ittḥamin, ugad i sen-d-ittaken afus, ugad i sen-d-ittmalen amek ara ɣ-lḥun i nekkni. Teẓram akk Iṭerkiyen ǧǧan-asen ttarix neɣ amezruy deg Iqbayliyen, amek i ilaq a ɣ-lḥun bac a ɣ-mḥun. Iṭerkiyen ǧǧan-t i Iṛumyen, ǧǧan amezruy deg Iqbayliyen neɣ Imaziɣen, amek i ilaq a ɣ-lḥun, surtout beaucoup plus tamurt taqbaylit, amek i ilaq a ɣ-lḥun Iṛumyen bac akkenni a ɣ-mḥun. Bon, ils n'ont pas réussi. Uɣalen Iṛumyen walan ur nǧiḥen ara, ils n'ont pas réussi s wayen i sen-d-nnan Iṭerkiyen-nni, uɣalen ǧǧan-t-id Iɛerbuben. Iɛerbuben, waqila atan ay atmaten, neǧḥen. Neǧḥen amek? S lɛasi n Si Ḥmed Uyeḥya, yenna-yas, slaẓ aqjun-ik bac ad k-iḥemmel. Ay atmaten, twalam anda nessaweḍ. Win akken i d-yennan awal-agi, teẓram akk anda d-yeggra, teẓram akk comment il a été humilié devant la tombe, l'âme de son frère. Ur bɣiɣ ara justement ad naweḍ akk ar winna, ar Ḥmed Uyeḥya-agi, axaṭer aṭas, aṭas lɛibad i s-iqqaren d akellex. Aṭas i mazal deg Iqbayliyen ara ṭṭafaren Iɛerbuben, ara ṭṭafaren ddewla tamesbaṭlit, meɛna ad teẓrem belli ad d-tegrim akk di lmeɛmaɛa. Ayɣer? Teẓram d acu? Ahat ur teẓrim ara. D ddeɛwessu n teqbaylit. D ddeɛwessu n teqbaylit. Taqbaylit tesɛa ddeɛwessu. Tesɛa iɛessasen i tt-ittḥuddun. Ad teččem akk tiɣrit, kra n widak yettaken afus deg wayetma-s, kra n widak akk iɛemmden i d-iskecmen imakaren, i d-iskecmen iɛerbuben, i d-iskecmen lɛibad ara yesserɣen tamurt taqbaylit, i d-iskecmen wid ara yesserɣen lmux neɣ amezruy, lmux n uqbayli. D ddeɛwessu tameqqraḥant ara k-yeṭṭfen a winnat. Donc aṭas, aṭas n Iqbayliyen i yugin ad d-rren aḍar, ad uɣalen ar deffir. Xas akka lweɛd itteqqes, xas akka ttwalin, xas akka ẓran d acu ten-yettraǧun, meɛna ttɛemmiden. Ɛemmed a gma d nndama. Ma tɛemmdeḍ ad tendmeḍ, u nndama tewɛer. Ulac d acu ineqqen am nndama, ulac d acu yettḍurrun lɛebd am nndama. Le regret. Quand on regrette de n'avoir pas fait du bien i tmurt-ik, i yemma-k, i tmeslayt-ik, alors que telliḍ di littaɛ tzemreḍ ad txedmeḍ ayen yelhan, kečč tɛemmdeḍ ur texdimeḍ ara. Au contraire, tefkiḍ afus, ad d-tegriḍ am les rails-agi weḥd-sent, ad k-yettali leḥcic, pourtant ata d uzzal. D uzzal, yuli-t leḥcic. Ad k-ittali leḥcic, ad tuɣaleḍ ur tettenfaɛeḍ ara. Ahan d uzzal, bien ad tuɣaleḍ tu n'es pas utile. Ula wumi-k. Même le train k-inker. Le train, les wagons, ur ttruḥun ara ad ɛeddin fell-ak. Xas akka d uzzal, tǧehdeḍ. Ma yiwwas kan ad k-yali leḥcic. Voilà, ay atmaten. Ad yerḥem Rebbi akk wid yemmuten. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akk le personnel de la santé. Tanemmirt akk i les restaurants iqeddcen, ttɛawanen les médecins-agi neɣ les bénévoles neɣ ugad ixeddmen arkulli les plateformes pour la station, ad d-inin semmiɣ la station, l'oxygène. Ad sen-iniɣ akk bravo. Idreɛ lmizan, leɛca-nni kan, imagine-toi une nuit, mmuten 24. Yettuɣaḍ lḥal ay atmaten. U yernu, aql-aɣ deg yiwet teswiɛt tuɛer mliḥ, ulac ur nesɛi ara afus. D Lmerruk i ɣ-d-ifkan afus, qrib ad t-ččen. Ilaq ad d-naf un pays uɣur ad nsenned ula d nekni. Ur nettɣimi ara akka. Ur nezmir ara weḥd-neɣ, ay atmaten. Xas d Fransa-agi i ɣ-iwten iḍelli, ukan ad d-tekker ad ɣ-tɛiwen, ad tt-neqbel. Ma d les juifs i tkerhem ay inselmen iqbayliyen, ilaq ad neqbel ad ɣ-ɛiwnen. Xaṭer wigi zemren i lɛar. Zemren, zemren, zemren. Asurdi ahna deg ifassen-nsen. Ẓran belli c'est un pays riche. Ẓran belli zemren ad xedmen lmenker ameqqraḥan s isurdiyen. S isurdiyen, d Algérie kan weḥd-s. Ẓran d acu i kesben, wa zemren ad xellṣen n'importe quel pays pourvu que ad xedmen axeṣṣar deg-neɣ. Zemreɣ ad d-iniɣ amikṛub-agi ahat xellṣen-t. Ils ont payé le coronavirus bac ad t-id-awin ar tmurt taqbaylit beaucoup plus. Xaṭer walaɣ ara wiyaḍ ttmmaten anda nniḍen. Yezmer lḥal xellṣen-t akken xellṣen leslaḥ i Ṣṣeḥra Lɣerbiya, akken ttxelliṣen leslaḥ i la Palestine, akken ttxelliṣen l'oxygène i la Carthaginois, i Tunes. Xaṭer ukan truḥem ar umezruy, les Carthaginois ɛawnen iɛerbuben. Way gar-asen ttemɛawanen. Nekni ruḥen-d les Carthaginois, ma tecfam, a ɣ-mḥun. Ur ɣ-zmiren ara. Am nutni les Byzantins, am les Gaulois, am anda cfiɣ nekkini acḥal akken akk tura iɛeddan di tmurt taqbaylit. Donc, ad d-iniɣ akk i wigi ixeddmen les lives, anda akka tegrem? Anda akka tegrem? Hedṛet ciṭuḥ i Iqbayliyen, ṣebbret Iqbayliyen, ɛiwnet Iqbayliyen. Aṭas i walaɣ mazal ugin ad rren aḍar. Ḥaca tiyitwin deg waytmaten-nsen. Ken-ihdu Rebbi. Aql-aɣ di la merde. Aql-aɣ daxel n zzbel. Ma tesɛiḍ une solution, akken tesɛiḍ lkuraj, teskaned udem-ik, txeddmeḍ les lives, ara tesɛuḍ lkuraj ad tesxedmeḍ aqerruy-ik, ad tesxedmeḍ lmux-ik, ad tɛeggleḍ ahriḥu, u ad tefkeḍ des solutions i tmurt taqbaylit. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen arkul.